بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وافتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. ومن فساد منهج هؤلاء في الاستدلال. ومن فساد منهج هؤلاء. Оцу нехан далил лацарехь, аргументаци ялош, церан некъ нийса ца хилар, боьхна хилар, галбаьлла хиларах хӀун ду хьуна аьлча, موافقتهم للخوارج. Хавариж олучу оцу бидӀат тобанна уьш там беш хилар ду. Хавариж аят хьа а лоций, цуьнца нийса аргументаци, вывод нийса муха ца йо цара. То же самое современный болуш болу псевдосалафиташ, тӀаккха такфир охӀлу оцу ваххабиюнаша цара иштта хьуна боху. Мичу мангахь, тӀаккха там бо цара хаварижна, في أنهم انطلقوا إلى آيات نزلت في الكفار, керстанех хьокъехь доьссина хилла долуш долу аяташ хьа а лоций цара. فجعلوها على المؤمنين, бусалба нахана тӀехь леладо цара уьш. Оцу аяташ тӀе а боьлхий, и аят хьа а оьций, мушрикиний, бакъболчу кафирийн хьокъехь доьссина долуш долу аяташ, цуьнца аргументаци нийса ца еш, бусалба нахана хьокъехь применять дора цара уьш. كما قال ابن عمر رضي الله عنهما, Ӏумар кӀант Ӏабдуллах вуй, Делан Расул цаьршинна, цо ма-аллара, хӀара имам Бухарис шен сахьихь чохь далийна долуш долу къамел ду иза. И цо хьадисаниг дуй? Ибн Ӏумарс аьлла, хаварижаш буьйцуш, бусалба нехан хьокъехь леладора цара мушрикийн хьокъехь доьссина долуш долу аяташ. فمثلا, масала, تراهم يسردون لك آيات, хьуна го уьш аяташ хьуна хьадуьйцуш, хьадалош, تنهى عن الشرك, ширк ца магош долу аяташ, وعبادة غير الله تعالى, АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат дар ца магош долу аяташ доьшуш го хьуна цара. كقوله تعالى, лекхалла АллахӀ Делан даши тера: ألا لله الدين الخالص. ЛадогӀалаш, самадовлаш, самаелаш, цӀена хилла долуш долу дин АллахӀ Делан бен дац шуна. Нийса долуш долу, цӀена долуш долу дин АллахӀ Делан ду шуна. والذين اتخذوا من دونه أولياء, и АллахӀ Дела Ӏадвитина гӀоьнчий, делий лаьцнарш. ما نعبدهم, олу цара, оха оцу деланашна, оха Ӏибадат ца до, إلا ليقربونا, оцу деланаша, оха шайгара шапаӀат доьхуш болу. Цара тхо АллахӀ Далла герга дийр долуш бен, цаьрга герга дайтархьама бен. إلى الله زلفى, оцу АллахӀ Далла даржехьа цара тхо герга дийр долуш, цара тхуна АллахӀ Далла гергахь шафаӀат даре са а тесина. Оцу деланаша шайн ницкъаца шайна гергара тхуна шафаӀат деш, Дала пурба ца делчий боху, иштта кхечу аяташка а хьаьжжина, иштта маьӀна дина Ӏеламнаха хӀокху аятан. Делан пурбанца цара тхуна шапаӀат дийр ду аьллехьара ма, тӀаккха шаьш Ӏибадат деш дац аьлла, дог тешийна болуш, Делан пурбанца цара тхуна гӀо дийр ду аьллехьара ма, церан ширк хир ма дацара. Масала, хьарам хилла дуьсур дара и. ГӀо лаха йиш йоцчу кепара, шариӀато ца магийначу кепара ахь гӀо лехчий, хьарам ма хуьлий тӀаккха? ШарӀо бакъо ца елла долуш долу бахьана ахь леладар хьарам хуьлий тӀаккха? А кхерниг хьарам хилар совнаха, ширкалли, куфралли чу доьжна мушрикини. ХӀунда цара хӀун боху? ما نعبدهم, тхо царна Ӏибадат деш дац, АллахӀ Дела а витина, кхинаш шайна гӀоьрчий бина, авлияаш. Боху ду кхузахь, оцу жаӀаршха авлия аьлча, вай тӀарикъат шайхаш авлияаш бу, дагадаа ма тарло хьалхалера, вай махкахь хилла болуш болчу оцу ваххабистийн тобанах болчара олар, хӀара аят хьа а даладой, кхузахь буьйцуш берш, хӀинца вай вирд даржош, тӀарикъат даржош хилла болуш болу шайхаш буй, тӀарикъат шайхаш. Уьш хӀокхахь буьйцу санна, уьш кхечу аятехь буьйцу Дала: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Делан гергара нах, царна кхерам бац, гӀайгӀа а яц бохуш, эццехь буьйцу Дала шайн гергара нах, эвлаяаш. Кхузахь буьйцуш берш шайн гӀоьнчий бина, шайн гергара бина, оцу мушрикинаша цара деле бина лаьцна хилла йолуш жӀараш ю кхузахь юьйцуш ерш. Они признают, что они им поклоняются. ما نعبدهم, тхо царна Ӏибадат деш ма дац, цара тхо гергадийр долуш бен. Цаьрга гергадайтархьама бен АллахӀ Далла боху, иза АллахӀ Дела воккха Дела ву царна гергахьа, цунна ширк деш, хӀорш кегий делаш бу церан. А цара Далла гергахь хӀорш кӀелхьарбохур болуш, Дала пурба ца делчи. И ширк ма ду, Ӏайну ширк ду и. Шеко йоцу ширк ду и, куфр ду и. Оцу мушрикийн хьокъехь доьссина долуш долу аяташа пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан гергарчу нахаца, тӀаккха гӀуллакхаш хила болуш болу нах, церан доӀе сатесна, уьш юкъа а бевлла, Делан пурбанца уьш орцах бевр бу-кх аьлла, Дала пурба дахь, цара шапаӀат дийр ду-кх аьлла. Иштта бахьанийн некъа тӀехь гӀо лахар эр ду-кх вай. ТӀаккха лоьрашца гӀо лахаре тера бахьанийн некъа тӀехь дарба деш верг АллахӀ ву аьлла дог тешна а волуш, Дала пурба ца делча лоьро цхьа а дан шапаӀат, цхьа а дан дарба доций хууш. Иштта эвлаяашкара, тӀаккха орцо беркат лохуш хила болуш болчу нахана яра тайпа аяташ даладо цара. Иза хаварижийн некъ бу. ويستدلون بها, оцу аятаца далил ло цара, على كفر من, иза кафир ву аьлла, мила ву иза? ذبح أو نذر للأموات, беллачарна, царна тӀера урс хьокхуш, бежана доьлла цо, уьстагӀ боьлла цо, газа йоьлла цо. من النبيين, кхелхинчарна, пайхамарна тӀера дуьсуш хуьлийла иза, пайхамарна доьша аьлла, أو الأولياء, эвлаяашна доьша аьлла, أو غيرهم, и боцчара кхечарна, من غير تفصيل, цхьа а къастам бар доцуш, церан нете хьажар доцуш, цара хӀун аьлла урс хьокхуш ду техьа царна? И пайхамар, и вали, церан дуьхьа, царна хьокхуш ду те цара? Я царна тӀера сагӀина Делан дуьхьа хьокхуш ду те цара? Мичча нахана и сагӀа дӀакхачадаьлла, и къастам бар доцуша, тӀаккха без каких-либо условий обобщённо такфир до цара. مع أن الآية доллушехьа المذكورة, вай хьахийна долуш долу хӀара аят ю, цхьа дийцина долу, ونظيراتها, цунах тера долу оцу маьӀнехь долуш долу аяташ, إنما نزلت في المشركين بالله تعالى. АллахӀ Делаца ширк дина хила болуш болчу нехан хьокъехь доьссина доллушехь. Ширк хӀун ду вай ма-аллара, АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат дар, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и санна кхин Дела ву алар, АллахӀ Дела санна сифаташ долуш, ницкъ болуш кхин цхьаъ ву алар. И ма ду? Ахь Делаца накъост вар ахь, АллахӀ Делаца ширк дар. Цхьа а бусалба стаг карор ма вац хьуна, хила йиш йолуш ма вац. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Делан шарик ву, накъост ву, Делан сифаташах шегахь сифат долуш ву, я цхьа а вали ву аьлла цу кепара, дог тешош муъмин стаг, бусалба стаг хила йиш йолуш ма вац. ХӀунда аьлча и ийман дохош хӀума ду цуьнан и Ӏакъидат хилча. Цо ийман дохадо. А вай хӀора дийнахьа пхеа ламазехь: «إياك نعبد», везан Дела, хьуна до оха Ӏибадат, хьуна бен ца до оха Ӏибадат, «وإياك نستعين», везан Дела, хьоьгара лоху оха гӀо, хьоьгара бен ла а ца лоху оха гӀо. Адамашкара вовшен лохуш гӀо а доллушехь, вовшен гӀо-накъосталла деш доллушехьа, вовшен гӀо лахар дӀаса а доллушехьа, хӀетте олу-кх вай, хьоьгара бен гӀо ца лоху оха. И бохург ду Ӏибадат маьӀненгахь. Оха вовшен гӀо дахь, оха гӀо ца до хьуна, ахь пурба делчий бен, гӀо деш верг хьо ву хьуна. Оха цаьргара гӀо лехчий, тхан дог а хьан ницкъаца хьоьца тасаделла ду хьуна. Уьш бахьанаш бен доций хаьа тхуна. Бахьана бахьана деш, стом хьакхуллуш верг а хьо бен воций хаьа тхуна. Хьуна бен ца до оха Ӏибадат бохуш, муъмин стаг дийнахьа лахара барамехьа суннат ламазаш ца дичий, пхеа фарз ламазехь Ӏуьйранна ши ракаӀат, делкъан диъ ракаӀат, маьркӀажа кхо ракаӀат, малхбуза диъ ракаӀат, пхьуьйра диъ ракаӀат, оццул барамехь хӀора ракаӀатехь Суратул-Фатихьат доьшуш ву. اهدنا الصراط المستقيم, нийса хила болчу некъа тӀе нисде. ХӀун бу и нийса некъ? صراط الذين أنعمت عليهم, ахь шайна дика дина хила болуш болчу нехан некъа тӀе нисде ахь тхо. Пайхамарш бу уьш кхечу аятехь ма-аллара. Эвлияаш бу уьш, сиддикъунаш, шухӀадааш бу уьш, гӀазотехь эгна болу. Церан некъа тӀе нисде ахь тхо. Бусалба нахаца хьайн гергарло чӀагӀдеш ву хьо. Суратул-Фатихьа чохь. Хьайн вала, хьайн безам, тӀаккха гӀо-накъосталла хьайн бусулба нахаца хилар чӀагӀдеш ву хьо Суратул-Фатихьат чохь. Юха бараъ деш ву хьо. Дела реза воцчарех дӀакъаьсташ ву хьо, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хьо шайна оьгӀазбан болчу нехан некъа тӀе ма нисдехьа тхо. ЯхӀудаш, жуьгтий. Тилла хилла бара ولا الضالين. АллахӀ Делан кӀант ву бохуш, Ӏилманан динехь берш санна, насараш санна, церан некъа тӀе ма нисдехьа тхо бохуш, церан Ӏакъидатах дӀакъаьсташ ву хьо. Ширках, куфраллех дӀакъаьсташ ву хьо, цӀанлуш ву хьо. Хьо цу боьхачу Ӏакъидатах цӀена хилар дог тешина дӀакхайкхош ву-кх хьо. ХӀора ламазехь. Нийса хила болуш болчу пайхамарийн, эвлаяийн некъа тӀехь со нисве ахь бохуш. Делан некъ, элчан некъ, эвлаяийн некъ, муъмин нехан некъ, бусулба нехан некъ буй, и Дела реза волуш волу. Хьо цаьрца хӀоттавелла хилар, хӀора ламазехь хьо доказать деш ву-кх хьо, доказать деш бохург ду, дӀакхайкхош ву-кх хьо. АллахӀ Дала бахьа цхьа а ма доказать дан оьшуш дац, АллахӀ Дала массо а хууш ду. То есть, бусулба нахана доказывать деш ву хьо, хьо муъмин стаг хилар, хьо бусулба стаг хилар. После всего этого хӀун бакъо ю, боху Ӏелам наха. Харцонца такфир дар. Бух боцуш такфир дар. وأنهم عبدوا آلهتهم التي أشركوها مع الله تعالى. ТӀаккха цара шайн деланашна Ӏибадат дина хилар ду хьуна, хӀокху аятехь билгалдеш. Иштта делий бу уьш, цара АллахӀ Делаца накъост лаьцна болу делий бу уьш. فهم قد اتخذوا, баккъалла цара, مع الله آلهة أخرى. Шайн дог тешийна, АллахӀаца цхьана кхин делий бу аьлла дог тешийна делий лаьцна-кх цара. وهؤلاء, хӀорш, и цо бийцинарш, لا يشك مسلم في كفرهم. Уьш, тӀаккха, куфралли чохь бу аьлла, бусулба стаг шек волуш ма вац. بذلك ابتداء, дуьххьара дуьйна дӀа изначально и Ӏакъида долуш хила болуш болу нах, уьш мушрикунаш бу, кафирунаш бу аьлла. Цхьа бусулба стаг шек волуш вац. ولو لم يعبدوا ما زعموا إلها. Даже и ша Дела ву аьлла волуш волу стагана и Ӏибадат деш вацахь дӀа а хӀоьттина, но цо дог ма тешийна, уьш делий бу аьлла. АллахӀ воцург кхинаш шайн делий бина лаьцна цара, всё. Цуьнан Ӏакъидат хилар царна куфралли чу вежа ву иза, дӀа а хӀоьттина цунна Ӏибадат деш вацахь а. وكفر معتقد اعتقادهم, и санначеран Ӏакъидат долуш верг цара мушрикунаш, дог тешшинчу кепара дог тешийна, помимо АллахӀа Ӏазза ва Джалла, кхиниг делан лаьцнарг вуй, иза кафир ву хьуна. وفاعل فعلهم, оцу мушрикунаш бина болуш болу болх беш, масала, эвлаяъ кхойкхийла, пайхамар кхойкхийла, эвлаяъ гӀо лохийла цо, пайхамар гӀо лохийла цо, оцу мушрикинаш шайн замангахь и аят шайн хьокъехь диссина болу, цара шайн жӀарш Ӏибадат дечу заман чохь, церан дог тешар санна, дог тешар долуш, бусулба стага эвлаяъ, пайхамаре кхайкхахь, тӀаккха дин чуьра аравер ву иза. Уьш муха кхойкху аьлла мушрикинаш? Дера кхойкхуш хилла, уьш делий бу аьлла, шайн жӀарш, шайн идолш дог тешна а болуш, уьш делий бу аьлла. Цара шайн догӀа ду аьлла дог тешна а болуш, цара шайн шапаӀат дийр ду аьлла, Дала пурба ца делчий, дог тешна а болуш. Шайгахь автономно догӀа ду церан, орца ду церан. ТӀаккха шайн ницкъаца тхо цара Далла гергахь кӀелхьардохур ду, даржехь совдохур ду бохуша, и Ӏакъидат, и тешар церан хиллан дела, и ширк ду. Церан тешар царне, церан убеждение царне кхойкхий хьо АллахӀ Дела воцчунна, тӀаккха хьо ширк чу вужур ву хьуна, вайна муьлхха гӀийла ийман долуш волу, кӀеззиг Ӏилма долуш волу бусулба стаг хьалаций, цуьнга хатта ахь. Хьенех-минех цӀе яккхий, Делан гергара воккхавелий, и мила ву? Делан лай ву иза, я Дела ву иза? Ахьа хӀун дуьйцу дийца, Делан лай ву эр ду цо хьоьга. ТӀаккха орцах вала, шегара, Дала пурба ца делчий, ницкъ буй цуьнан, бас дера, вай Делан лай ву ца аьллай. Делан лай бохург ду, даиман Деле Ӏаш верг ма ву, Дала пурба делчий бен, дӀасавала йиш йоцуш. Дала пурба лахь, ШапаӀат дийр ду цо, Дала пурба лахь, орцахвер ву иза, аьлла, и дог тешар долуш бен ма бусалба стаг каро йиш яц. Цхьа а бусалба стаг карор вац хьуна я воккха хьаьжин Ӏибадат деш, къаддасаллаху сирраху, я Юсуп-Хьаьжин Ӏибадат деш, я Ӏовдин Ӏибадат деш, я Доккин Ӏибадат деш, я Юсуп-Хьаьжин Ӏибадат деш, я Сухайбан Ӏибадат деш, Дала даржехь лакхавоккхуш берш. Бусалба нехан дакъа хӀун ду оцу эвлаяашца? Уьш безар ду-кх Делан дуьхьа. Уьш Дела везна, Далла безна, Делан лайш болун дела. Дала дуьненахь а, эхартахь а шайна даккхий диканаш дина, Делан гергара нах уьш болун дела. Цара дехнарг Дала жоп даларехь сихо йон дела. Церан беркатан, церан хьурматан Дала жоп лур дацара техьа бохуша, тӀаккха и ю-кх бусалба нехан Делан гергарчаьрца йолуш йолу юкъаметтиг. Иза Дела реза волу, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, реза волу беркате юкъаметтиг ю, хаза гергарло ду. И ширк ду бохуш волу стаг, цунна дин ца девза, цуьнгахь Ӏилма дац, иза воккха жахӀил ву. وليس كلامنا في, вай къамел оцеран хьокъехь дац боху, вай бийцинарш буй. И мушрикунаш санна, дог теший, Дела воцчунна Ӏибадат деш хила болуш болу нах буй, уьш бац вай буьйцуш берш. Вай буьйцуш берш хӀинццехьа, вай бийцина болуш болу бусалба нах бу, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Элча бакъвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, эвлаяийн хьокъехь шаьш дог тешийна болуш, уьш Делан гергара нах бу аьлла, Дала шайна дика дина нах бу аьлла. وإنما كلامنا, вай къамел хьенан хьокъехь ду аьлча, في إبطال قول من, оцуьнан дош дохорехь къамел деш ду вай, يطلق حكم الكفر على مسلم, бусалба стеган хьокъехь абсолютно такфир дӀакхайкхош верг вуй, иштта бусалба стаг ву иза, يذبح أو ينذر لولي, ткъа Делан велийна урс хьаькхна бежан уьстагӀ буьй аьлла, я цунна нузур деш, цунна тӀера уьстагӀ бевлла цо, бежан девлла цо. Дуй баар санна хӀума ду кхеран нузур дар. Маййитин, кхелхина волуш волчу велийна, масалан, وهو غير معتقد ألوهية من ذبح أو نذر له. И бусалба стаг, тӀаккха ша оцу Делан велийна тӀера урс хьокхучу заман чохь, иза дог тешийна вац, и Делан вели, Делан вели ма боху цо, Дела ма ца боху цо. Дела, АллахӀ Делан вали боху цо. عبد ولي صالح. Делан дика лай ву иза. Улухият, божество, господство, божественное качество. Уьш ду ма ца боху цо цуьнгахь, ца бахий? ТӀаккха, ولكنه يقصد التصدق بذلك على محبي ذلك الولي والمجاورين لقبره. Делахь оцу бусалба стагана ша урс хьокхучу заман чохь, масала, зерате хьала а вахана, цхьана урс хьакха там болчу меттехь, зератехь урс хьакха уьстагӀ бийна, цига бусалба нах хьан тӀе а кхайкхина, сагӀа а доккхуш, и Делан вели дукха везаш хила болуш болу цуьнан муридаш хьан тӀе а кхайкхина, масала, والمجاورين لقبره, оцу кашан, зератан лулахь болуш болчу бусалба нахана, тӀаккха сагӀа даккхар нийят царна деш ду со боху. ويقصد تعظيم ذلك الولي, ша оцу велийна тӀера урс хьокху заман чохь бежан уьстагӀ дуьсуш, и вели вазван нийят дагалаьцна цо, масалан, بما عظمه به الله تعالى. АллахӀ Дала и вазвина хила долуш долчу хӀуманца хӀун дара аьлча, من التزام الطاعات والانتهاء عن المنهيات. И Далла муьтӀахь хилар тӀехь хаддаза и Делан вели хьан вогӀуш волуш, Дала хьарам динчух и генвелла а волуш, и бахьана долуш Дала вазвина ву иза. Цу кепара и вазвар нийят царна. Дала даздинарг даздар сийлахь долун дела. غير معتقد تعظيمه كتعظيم الله تعالى. АллахӀ Дела вазвар санна, и вазван нийят доцуш. АллахӀ Дела вазвар санна бохуш дерриг а, иза Ӏибадат нийят тӀехь долуш долу вазвар ду. Шен Ӏибадат дан хьакъ волуш верг а, ша цхьаъ бен воцуш волу АллахӀ Дела ву аьлла ахь, Далла беш болу лерам, ахь цунна деш долу Ӏибадат, ахь цунна деш долу, тӀаккха сий вазвар иза а дуй, иза тӀаккха Ӏибадат хуьлу. فكيف تحمل الآية المذكورة, иза хьахийна долуш долу аят тӀе муха хьур ду, على مثل هذا, вай вуьйцуш хилла волуш бусалба дерг хьокъехь применять муха дийр ду, мушрик хьокъехь доьссина долуш долу аят? وهو لم يتخذ مع الله إلها آخر. И бусалба даг волуш, АллахӀ Делаца накъост лаьцна а воцуш, Делаца накъост ца лаьцна цо. ولا عظم مخلوقا كما يعظم الله تعالى. Делан кхолламах цхьанне лерам ца бина цо, и ваз ца вина цо АллахӀ Дела вазваре терра. То есть цунна Ӏибадат ца дина цо боху. وقد بين الحافظ ابن كثير. Ал-Хьафиз, хьадис Ӏилмангахь шен лакхара дарж долуш волу Ал-Хьафиз аьлла. Тафсир Ӏилмангахь воккха муфассир волуш, толкователь Къуръана а волуш волу Ибн Касирс билгалдина: مناط كفر هؤلاء المشركين بالله تعالى. Оцу мушрикинаш АллахӀ Делаца куфралла дар бахьана дуй, и билгалдина цо, хӀун бахьана долуш аьлла Дала уьш кафирш бу, мушрикунаш бахьана ма деза хӀуманна. Цунах, акха, Ӏиллат олу цунах, бахьана олу цунах. عند تفسير قوله تعالى, кхочу АллахӀ Делан дашан тафсир дечу аьлла цо иза: قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل, ахь ала, мила ву стигланий, латтаний Дела? АллахӀ ву ала ахь, قل الله, АллахӀ ву ала ахь, стигланаш, латтанаш кхоьллина, дола деш, урхалла деш. قل أفاتخذتم من دونه أولياء, ала ахь, и АллахӀ Дела Ӏад витина, и воцург кхиниг шайна гӀоьнчий бина, делий бина лаьцна аша? Инкарло еш хаттар ду, аша динарг нийса дац аьлла. فقال بعد كلام, шен тафсир деш къамел дӀадаьлча, аьлла цо, Хьафиз Ибн Касир ву цо, и церан куфраллин бахьана билгалдеш: وإنما عبد هؤلاء المشركون, оцу мушрикунаш Ӏибадат дина, معه, оцу АллахӀ Делаца цхьаьна, آلهة, кхечу деланашна. هم يعترفون, и мушрикунаш шаьш болуш мукъарло деш, أنها, и делий бу аьлла шаьш делий бина лаьцна болу, مخلوقة له عبيدة له, оцу АллахӀ Дала кхоьллина бу уьш, Делан лайш бу уьш бохуш. Мукъарло деш бу уьш, كما كانوا يقولون في تلبيتهم, хьаж дечу хенахь, лаббайк шаьш олучу хенахь цара оцу белхан мукъарло даре терра: لبيك لا شريك لك, хьуна муьтӀахь ду, хьуна хьалха ду, хьуна хьан цхьа накъост вац, إلا شريكا هو لك, и хьан цхьа накъост воцург и хьан ву. تملكه وما ملك, иза хьан долахь ву, цуьнан долахь дерг хьан долахь ду аьлла. Кхетий шу, цара признать деш хилла кхин? Вот Ибн Касирс билгалдеш ду иза, цара дина долуш долчу куфраллин бахьана, хӀун бахьана долуш куфралли чу эгна уьш? И церан дог тешар, АллахӀ Деле боху цара, хьуна хьалха ду, хьуна муьтӀахь ду, хьан цхьа накъост вац, цхьа накъост воцург, значит, и цхьа накъост вац дог ма тешийний цара. Вот и ду и куфраллин бахьана. وكما أخبر تعالى عنهم في قوله, АллахӀ Дала шен дашехь уьш церан хьокъехь дийцаре терра: ما نعبدهم, Ибн Касирс далош долуш долу аят ду, в качестве довода, далила. ما نعبدهم, оцу деланашна оха Ӏибадат ца до, إلا ليقربونا إلى الله زلفى, Далла гергахь цара тхо лакхадаккха даржехь, герга дан, сийлахь дайтар бен. ХӀинца шайн бехказло ялуш хилла цара тӀаккха, кхоьллинарг, кхобуш верг АллахӀ хилча. ТӀаккха царна Ӏибадат хӀунда до аша аьлла цаьрга хаьттича, оха царна Ӏибадат до, олий, признать до цара шаьш царна Ӏибадат деш хилар. Ӏибадат до аьлла признать ца до цхьаммо, ша шена Ӏибадат деш верг вуй, и Дела ву аьлла, цуьнгара шена гӀо хир ду аьлла, ша сатесна ворхӀ бен дийр ма дац Ӏибадат. ТӀаккха шолгӀа, цара шайн ницкъаца тхо Далла гергахь кӀелхьардохур ду, тхо сийлахь а дийр ду, тхо даздийр ду, тхо даржехь лакха а доккхур ду аьлла. Юха и болх, и ницкъ цаьрга буьллу цара, оцу деланашка. فأنكر تعالى ذلك عليهم. АллахӀ Дала инкарло йина хьуна царна, церан и Ӏакъидат хилар бахьана долуш, и тешар бахьана долуш, حيث اعتقدوا ذلك, и цара дог тешийна аьллан дела. Ӏибадат дар, шерик ву аьлла дог тешадар, Дела воцург. Вот. И бахьана долуш, то есть Ибн Касирс билгалдеш дерг хӀун ду? Мушрикийн куфраллин бахьана хӀун ду? Цара дог тешадар ду, оцу деланашна шаьш Ӏибадат деш ду аьлла. АллахӀ Дела кхин накъост ву аьлла, шерик ву аьлла, цара дог тешадар ду. И цара дог тешадар бахьана долуш, куфралле чу эгна уьш боху. Куфраллин бахьана, причина куфра, иза цара дог тешадар ду. فتأمل قوله, ахь ойла елахь Ибн Касиран дашна: فأنكر تعالى ذلك عليهم, АллахӀ Дала царна и инкарло йина, реза ша ца хилар билгалдаьккхина, حيث اعتقدوا ذلك, и цара дог тешийна дела, цара и дог тешадар бахьана долуш. وما ذكره ابن كثير, Ибн Касирс хьахийнарг, من صيغة التلبية عند المشركين. Оцунна ойла елахь, мушрикинаша لبيك اللهم لبيك талбият дечу хенахь, хьаж дечу хенахь цара олуш хилла долуш долу дешан: إلا شريكا هو لك, хьан цхьа а накъост вац, цхьа накъост бен, и хьан долахь ву, цуьнан долахь дерг хьан долахь ду аьлла, дог тешош къегина гуш доккхуш хилла цара. АллахӀ Дела шерик ву, накъост ву аьлла. وأنهم كانوا يقولون وهم يطوفون بالبيت. ТӀаккха шаьш хьаьжин цӀийнан тӀаваф дечу заманчохь олуш хилла цара. فأين هذه التلبية من تلبية المسلمين في الحج والعمرة: لبيك لا شريك لك لبيك؟ ТӀаккха мушрикаша олуш хилла долуш долу талбият, лаббайк, и ду, бусалба наха олуш дерг, и шиъ цхьатера хила йиш ма дац, муха тара до ахь? И шиъ вовшашна уллехь ма дац, вукхара деш дерг явный чистый куфр, ширк ду, бусалба наха хӀун боху? Лаббайка, везан Дела, хьуна муьтӀахь ду, хьан омранна, тӀаккха жоп луш ду, хьуна хьалха ду тхо, ла шарика лак, хьан цхьа а накъост вац, лаббайк. Всё. Тавхьид ду и. فالحذر الحذر, ларлолахь, верийлахь, верийлахь, من التسرع, сихо ярах, في تكفير المسلمين, бусалба нахана такфир дарехь, сихо ярах ларлолахь, сихо ма елахь такфир дарехь, وحمل أقوالهم وأفعالهم المحتملة للكفر وعدمه على أسوأ الاحتمالين. Бусалба нехан дешнаш а, белхаш а, тӀаккха куфралле тӀе нисвеш хила а тарло, ийманан тӀе нисвеш хила а тарло, шин кепара маьӀна да тарлуш долу, куфрал доцуш. И санна долуш долу, иштта шин маьӀнийн тӀе нисвеш, куфралле тӀе вига а тарло, куфралле тӀе ца вига а тарло. Бусалба дин чуьра ара а ца воккхуш, чохь вита тарлуш маьӀна а ду оцу даш чохь, цо бинчу балха чохь. Ара ваккха тарлуш бахьана а ду, маьӀна а ду. Оцу допустимый ши маьӀна дуй, цу шиннах уггар вон дерг хӀун ду? Куфралле тӀе нисвар дац. Сихлой оцу куфралле тӀе нисвеш маьӀна даккхий, динах ара ма ваккхалахь и боху. Уггар вон толкование ма ехьа оцу шин маьӀнах. Цхьаъ къастадай. Дикачу агӀор маьӀна дехьа цунна, даккха йиш йолуш хилча. بل الأوجب, тӀех важиб дерг а, حملها, и дешнаш а бусалба стагера долуш долу, белхаш а бусалба стагера болуш болу, على أحسن الأحوال, уггар а цунна дикачу хьолан тӀе нисвар, дикачу хьолан тӀе дигар, дикачу хьолан маьӀна дар, то есть ислам дин чохь вуьтуш, ислам дин чуьра ара ца воккхуш бохург ду иза. ما أمكن, тарлуш мел ду дика маьӀна дар важиб ду хьуна. Цунна бехказа ду ялийна, яло елахь. ما لم يفصح صاحبها، يفصح، ما لم يفصح صاحبها على كفر. ТӀаккха и дешнаш, и белхаш шегара баьлларг вуй, къеггина, цуьнгара хьадаьлла, гучудаьлла хӀума дацахь, цуьнгара даьлларг куфр ду аьлла. Цхьа маьӀна бен, куфраллин маьӀна бен, кхин долуш доцуш цо дош алахь, цо цхьа болх бан а бахь, масала, и вукхара санна, АллахӀ Делаца накъост хилар тӀе нисвеш дош элий цо. ТӀаккха динах аравоккхур волуш шен дегӀаца цхьа болх би цо. Масала, жаӀарна хьалха дӀа а вахана, керстанахь ма-дарра сужуд ди цо, Къуръан ластийна дӀакхоьсси цо, вал-Ӏиязу биллахӀ. И санна болуш болу ирча белхаш цуьнгара баьлча, цхьа маьӀна бен даккха йиш ма яц цигахь. Цунна яло бехказло яц. Эццехь цо динарг куфралла ду эр ду. Нагахь санна, дерриге йиш йолуш дош дуй цуьнгара даьлларг? Куфрал дӀа а таттий, бусалба стаг ву иза алий. ХӀара бехказло ю цунна алий. И бехказло ялий. Хазачу маьӀнийн тӀе а хьой, тафсир делахь цунна къамелан. استسحابا للإسلام فيهم. Хьалха замангахь дуьйна шен ислам динехь а волуш, хьан вогӀуш хилла волуш волу хьал дуй, 15 шо хьалха, 10 шо хьалха. Ийман диллина хьан вогӀуш ву и стаг, я шен дайшкахь дуьйна дӀа, дай бусалба нах болуш вай санна, ислам дин чохь хьан вогӀуш ву иза, и первоначально ислам дин чохь хьан вогӀуш хилла долуш долу хьал дуй, иза хьан дохьар до, хьан дохьар до, хьан дохьар до, хьан таханлера дийне кхаччалц хьа а далийна, ислам дин чохь дитар ву хьайца боху. Правило ю шариӀатехь. Масала, 10 шо хьалха хьо дийна ву. Массарна хаьа хьо дийна вуй. Хьо кхелхина хила, хьо кхелхина ву, билгалдаьлла цхьа хӀума дац. ХӀун дийр ду? Селханлера хьал таханчу хьоле хьа а далийна хьо дийна лорур ву. Хьо кхелхина хилар билгалдаллалц. Кхелхина хилар билгалдалахь, хьо велла лорур ву. Цундела селхана хьо бусалба хилар билгалдаьлла ду, ахь далийна долуш долу шина шахӀадатций, ахь деш хилла долуш долу ламазций, тӀаккха селхана цу хьолехь ву, тахана цхьа кхин хӀума делира хьоьгара, цхьаъ элехь, цхьаъ деахь. Нагахь санна ахь аьлларг, ахь динарг шина кепара кхета йиш йолуш хӀума делахь. Ахь далийна долуш долу шахӀадат бахьана долуш, ахь деш хилла долуш долу ламаз бахьана долуш, бусалбанийн билгалонаш хьоьгахь хиларна, хьо ислам дин чохь а витина, хаза хилла долуш долу маьӀна а далийна, и вон маьӀна дӀатоттур ду боху, тӀех ваджиб дерг и ду боху Ӏелимнаха. Иза ахӀлу сунна вал джамаӀа массерий барт хилла долуш долу хӀума ду иза. Вай буьйцуш берш муьлш бу, оцу бартара арабевлла болу бу, хаварижаш бу. Уьш бидӀат олур бу. Церан суннат олур гӀуллакх дац. قال الإمام الحافظ ابن عبد البر المالكي، Ибн Ӏабдул-Барр ал-Малики, воккха факъихӀ волуш, воккха мухьаддис волуш, дезан чӀогӀа Ӏелам стаг вара имам Малик мазхӀаб чохь. في شرح حديث, хьадисан шархь дечохь аьлла цо: من قال لأخيه يا كافر, шен бусалба вешега «ХӀай кафир» аьлла кхайкхам бинарг, فقد باء بها أحدهما, и куфралла цу шиннах цхьаьнга дирзи хьуна боху. Ахь аьлларг кафир ваций, и куфраллин къа дуй, цхьаболчара хьох кафир хуьлу аьлла маьӀна дина, хӀан, хьох кафир ца хуьлу аьлла цхьаболчара, и куфраллин къа дуй хьоьга доьрзу аьлла, хьуна хуьлу аьлла. И Далла гергахь и кафир вацахь. И Далла гергахь кафир вац хьуна хӀун хаьа? Ну, цо аьлла хилла долуш долу дош 100% куфраллин тӀе нисвеш делахь, ши маьӀна даккха йиш йоцуш, деа цӀена цхьа маьӀна бен доцуш, иза 100% куфраллин тӀе нисвеш, керстаналлин тӀе нисвеш маьӀна ду, цуьнгара даьлла хилла долуш долу дош, цо бина болу болх аьлча, это дело другое. ТӀаккха хуучо, хьакъ волчо, шариатский судьяно тӀаккха вынести дийр ду такфир цунна деш хилахь. ما نصه, оцу Хьафиз ибн Ӏабдул-Баррс аьлла, оцу хьадисан шархь деш, хӀара къамел ду цо далош дерг. وقد قال جماعة من أهل العلم, Ӏилман тобано, цхьайолчу Ӏилман тобано, ну, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла бохург ду-кх, في قول الله عز وجل, лекха волчу АллахӀ Делан дашехь, بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تنابزوا بالألقاب. ТӀаккха вовшашна сакхте ма белаш, адамна ца езаш хилла йолу цӀераш юй цуьнан яха а йохуш, цуьнан шен цӀе Ахьмад ю, Мухьаммад ю, Муса ю, ну, цхьа кличкаш хуьлу-кх тохкуш. И цунна таса а товий, цунна вас хуьлу цунах, иштта сакхте ма де боху вовшашна. Ца езаш хилла йолу цӀераш тоьхкуш, уьш яха а йохуш. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Муъмин стагга, тӀаккха цул тӀаьхьа и фасикъ валар, ша яккха ца езаш йолу цӀе бусалба стаг яккха а яьккхина, и фасикъ валар ма вон ду-кх боху. Ийманал тӀаьхьа фискъ бохуш долу, ийманал тӀаьхьа Ӏасал бохуш долу ма вон цӀе ю-кх боху Дала. ولا تنابزوا بالألقاب, маьӀна муха доккху, وهو قول الرجل لأخيه, къонахчо шен вешига алар ду: «يا كافر، يا فاسق», хӀай кафир, хӀай фасикъ стаг, хӀай Ӏеса стаг аьлла хьо кхайкхар. И кхайкхам ма белахь, боху Дала аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха оцу аятан тафсир, маьӀна иштта дина боху. وهذا, хӀара тафсир цхьаболчу Ӏеламнаха дина долу, موافق لهذا الحديث. ТӀаккха хӀара хьадис дарий: من قال لأخيه, шен вешига аьлларг, يا كافر, хӀай кафир аьлла, فقد باء بها أحدهما. Цу шиннах цхьаьнга доьрзу и дош бохуш дерриг. Оцу хьадисаца догӀуш ду хьуна, оцу аятан дина хир долуш долу тафсир, маьӀна цхьаболчу Ӏеламнаха дина долу. فالقرآن والسنة ينهيان عن تفسيق المسلم وتكفيره ببيان لا إشكال فيه. Къуръано, суннато нахью до, ца магадо бусалба стаг фасикъ ву алар, и кафир ву алар, дукхачу оха ца магош билгал дина и, къегина, шена чохь цхьа а ца кхетам боцуш, цхьа а проблема йоцуш. ومن جهة النظر الصحيح الذي لا مدفع له، من جهة النظر الصحيح, нийса хила йиш йолчу ойлан агӀонгахьара, الذي لا مدفع له, и нийса хила йиш йолу ойла юхатоха цхьа а хӀума а доцуш, нийса йиш йолчу ойланца. ТӀаккха хӀун ду хьуна аьлча, أن كل من ثبت له عقد الإسلام في وقت, тӀаккха хӀара стаг бусалба наха Делаца беш хила болуш болу мах шена сецна шахӀадат далий, بإجماع من المسلمين, массо а бусалба нехан ижмаӀат, единогласное мнение ю бусалба нехан, хӀара стаг бусалба ву аьлла. ثم أذنب ذنبا, цул тӀаьхьа цо цхьа къа ди, أو تأول تأويلا, я цхьа аятийн делахь, хьадисийн делахь цхьана хӀуманна таъвил ди цо, цхьа тафсир ди цо, цхьа маьӀна ди цо. فاختلفوا بعد, цул тӀаьхьа башха бевли, في خروجه من الإسلام, бусалба динах ара волу и ца волу аьлла. لم يكن لاختلافهم بعد إجماعهم, бусалба нехан цкъа барт хиллачул тӀаьхьа и стаг бусалба ву аьлла, цул тӀаьхьа уьш башха бовларо цхьа а роль играть еш яц шу боху, и ара волий ца волий, ца волу хьуна. ИжмаӀ хилла лаьтташ ду, и бусалба ву аьлла. Чтобы юханехьа бусалба дин чуьра и ара ваьлла аьлла хьукм дан, и бусалба дин чохь ву аьлла церан барт хилар тера, и дин чуьра ара ваьлла аьлла барт хила а беза боху оцу Ӏеламнехан, бусалба нехан. Просто так, даже цхьаболчу Ӏеламнаха и динах ара ваьлла боху, вукхара динах ара ца ваьлла боху. Разногласие, всё, мы не принимаем их решение. Почему? Потому что есть разногласие. И так динах ара ваьлла ца ваьлла разногласие церан, ара ваьлла лорур вац вай. Барт ца хилла Ӏеламнехан, бусалба нехан. Барт хилла вопрос ду церан. ХӀара хӀума цуьнгара далахь, хӀара хӀума цо дахь, хӀара хӀума цо алахь, тӀаккха и куфр ду аьлла. Цхьаболчара ара волу динах аьлла вопрос ду. Цхьаболчара, ахӀа, динах ара воккхуш хӀума дац иза. Разногласие хуьлий? Всё. Оцу решеница, разногласие йолуш долчу хӀуманца вай решение принимать дийр дац, бусалба стаг хьокъехь и динах ара ваьлла аьлла. И ду хӀокху жайно хьабохуш дерг. ЧӀогӀа къамел ду. لم يكن لاختلافهم بعد إجماعهم معنى يوجب حجة. Церан после единогласия, цул тӀаьхьа хуьлуш разногласие, цуьнан цхьа а маьӀна дац хьуна боху, и стаг динах ара ваьлла аьлла, хьуджат цхьа а далил дац хьуна боху. Церан разногласиено ваджиб деш цхьа а хьуджат дац, цхьа а довод яц хьуна боху. ولا يخرج من الإسلام المتفق عليه. Оцу ислам дин чуьра аравер вац и бусалба стаг. Иштта ислам дин чохь ву иза, массеран барт хилла ислам дин чохь ву и стаг аьлла. إلا باتفاق آخر. И санна болуш болу кхин цхьа барт хилчий бен, и динах араваьлла аьлла. Единогласное решение ю, мнение ю, и стаг бусалба дин чохь ву аьлла. Чтобы и динах араваьлла аьлла решение принимать дан, то же самое единогласное мнение учёных хила еза, и стаг динах араваьлла аьлла. إلا باتفاق آخر أو سنة ثابتة لا معارض لها. И сецна хила долуш долу шеко йоцуш суннат ду боху хила дезаш дерг Ибн Абдул-Баррас. Шена дуьхьало еш цхьа хӀума доцуш, цхьа маьӀна шена чуьра бен дала а ца долуш, لا معارض لها бохург ду, قطعي الدلالة. Цхьа маьӀна бен дала а ца долуш, суннатехь деана далил ду, хӀара хӀума шегара даьлларг, хӀара хӀума динарг иза куфр ду аьлла, масала, и дин чохь вац аьлла. И санна чӀогӀа далил хуьлий, тӀаккха дин чуьра араваьлла эр ду ала бакъо йолчо. Бакъо йоцчо эр дац. И бакъо йоцуш Ӏад ца Ӏар бахьана долуш ма ду и бусалба нахе юкъахь болуш болу къийсамаш. وقد اتفق أهل السنة والجماعة, ахӀлу сунна вал джамаӀа барт хилла, وهم أهل الفقه والأثر. Муьлш бу ахӀлу сунна вал джамаӀа? Уьш фикъхан ахӀлу бу, исламоведаш, правоведаш бу, فقه الإسلام, исламское право Ӏилман дай бу уьш, والأثر, тӀаккха хьадис Ӏилман, хьадисаш хьадалош болуш болу Ӏилман дай бу уьш. Мича хӀуманна тӀехь барт хилла церан? على أن أحدا لا يخرجه ذنبه وإن عظم من الإسلام. Цхьа а да, Цхьа къа латийнарг цуьнан къамел доккха делахь, ширк, куфр доцург дуй, даккхий къинош, и стаг дин чуьра ара ца воккху аьлла, барт хилла церан. وخالف أهل البدع. БидӀат охӀлу буй, уьш дуьхьал белла суннат охӀлу. فالواجب في النظر, важиб дерг вай лерахь, тӀаккха далилан ойла а еш, хьукман тӀекхача хилча, важиб дерг хӀун ду? أن لا يكفر إلا إن اتفق الجميع, массеран барт хилла бацахь, على تكفيره, и стаг кафир ву аьлла, барт хилла бацахь, куфру ца дар, тӀаккха далил агӀонгахьара важиб дерг хӀун ду? Куфр ца дар ду. Массеран барт хилла бацахь, ижмаӀ дацахь, единогласное мнение йоций, أو قام على تكفيره دليل لا مدفع له من كتاب وسنة. Я и кафир ву аьлла далил ду, довод ду. Къуръан чуьра я суннатера и довод юхатоха цхьа а хӀума дац. Къегина стопроцентный шен чохь маьӀна долуш далил ду. Этот далил указывает на то, что этот человек совершил куфр. ТӀаккха дом дац вай боху. Ва амма иштта далил мел дац, дийр дац вай куфр. Цо латийнарг доккха къа ду эр ду вай. Ӏеса стаг ву иза. Тоба дан деза цо эр ду вай, дин чуьра араваккхар вац вай. И бу-кх ахьлу сунна вал жамаӀа некъ. ХӀинца тӀекхечо вай хьан дийцинчу. وقال الإمام الكبير أبو نصر القشيري الشافعي. Оцу воккхачу имама, تلميذ إمام الحرمين الجويني, имам, шина хьараман имам аль-Джувайни аьлча, а несан чӀогӀа гӀараваьлла, Абул-МаӀали, имамул ГӀазаличунна шайх волу, тӀаккха Абу Наср аль-Къушайри, имамул ГӀазаличун коллега хуьлу, тӀаккха Ӏилманехь шайх шаьшшинна цхьатера волуш, цхьаъ волуш. ХӀун аьлла Абу Наср аль-Къушайричо? من كان من أهل القبلة. Къилбан тӀе а вирзина, ламаз деш хилла волуш волу бусулба стаг, къилбан охӀланах верг. وانتحل شيئا من البدع. БидӀатах цхьа хӀума хьа а лаьцна, цуьнах тешна лелаш верг. كالمجسمة санна, муджассимаш санна. Тахана ваххабисташ юкъахь а, хаза несан чӀогӀа дукха бу муджассимаш. Къегина таджсим деш АллахӀ Дела, телесный образ ю цуьнан, дегӀ ду бохуша, и шен кхолламах тарвеш. БидӀат ду иза. И тайпа бидӀат лелош дог тешийнарг. والقدرية, вай хьалхо бийцинарш барий, Дела къадарца цхьа а хӀума дац. ТӀаккха вай хӀун боху ахьлу суннато, АллахӀ Дела массо а хиъна ваьлла ву, хир долуш долу хӀума хила лиъна ваьлла ву, цуьнан Ӏилма, цуьнан лаам чекх ца даккха, кхочуш ца хилийта цхьа а да вац, боху вай. ХӀан, цхьа а Делан къада, къадарца лелаш дац хӀума, тӀаккха хӀума доьшшул тӀаьхьа бен Далла ца хаьа бохуш болу нах буй? Уьш аль-къадарий, уьш бидӀат охӀла бу. وغيرهم, царах тера берш кхиниш а, هل يكفر, то есть муджассимаш, мушаббихаш, къадария, и санна ахьлул ахӀва, шайн дегӀан безамаш тӀехь болуш болу шариӀатан далилан тӀаьхьа ца бовлуш, иштта и бидӀат охӀла, уьш кафирш бу бац, кечдина до цара, ца до цара аьлла, хаттар дичи, للأصحاب فيه طريقان. Вай ШафиӀи мазхӀабехь болчу Ӏеламнехан асхьабаша, шиъ некъ бу церан цу хьокъехь, ши мнение ю. وكلام الأشعري, имам Абул-Хьасан АшӀари ву, ва ахьлу сунна вал жамаӀа тобанах цхьаъ коьртехь волуш волу имам. Цуьнан къамел يشعر بهما. И шиъ некъ буй, цу шиъ некъаца и хьавогӀуш санна, куфр ду аьлла, уьш, то есть бидӀат охӀла кафирш бу аьлла, муджассимаш хуьлийла уьш, муӀтазилаш хуьлийла уьш, къадарияш хуьлийла уьш, и санна берш. Бу аьлла некъ бу, бац аьлла некъ бу боху цо. Абул-Хьасан АшӀари цӀарах. وهو اختيار القاضي. ХӀан. وأظهر مذهبيه, оцу имама Абул-Хьасан АшӀари шина мазхӀабах тӀех къегина билгалдериг а ترك الكفر, уьш кафирш бу ца алар ду. Такфир ца дар ду. Такфир дар дитар ду. وهو اختيار القاضي أبو بكر الباقلاني سيف السنة аьлла, шен лакъаб йолуш, суннатан тур ду аьлла волуш волу Малик мазхӀабера воккха имам вуй, цо хаьржина-кх иза боху, муджассимаш, мушаббихаш, тӀаккха бидӀат охӀлунна такфир ца дар, уьш кафирш ца ларар, хьабашийча чӀогӀа новкъа догӀур ду хӀара къамел. ЛадугӀуш хир ду шу Дала мукъалахь вай къамеле. Шу мел реза дацахь а, ахьлу сунна вал жамаӀа юкъахь тоьлуш хила болуш болу вай ШафиӀи мазхӀаб чохь а, тӀаккха имам Малик мазхӀаб чохь а, имам Абу Хьанифат мазхӀаб чохь а, къегина жумхӀурша торийна долуш долу дош ду иза, тӀаккха царна такфир ца дар, уьш бидӀат охӀланах а лерина, бусалба нахах Ӏеса галъяьлла тоба ю аьлла, тоба дан дезаш, нисбала безаш. فمن قال قولا, ша цхьа дош аьллариг, أجمع المسلمون, бусалба нехан барт хилла, على تكفير قائله, и дош аьллариг кафир ву аьлла, массо а бусалба нехан барт хилла дош долу цо дош алахь, كفرناه, цунна такфир дийр ду, и кафир ву эр ду вай. وإلا, нагахь санна массо а бусалба нехан барт хилла бацахь, и дош аьлларг кафир ву аьлла, цхьаболчара ву боху, цхьаболчара вац боху и кафир. فلا, тӀаккха и кафир ву эр дац вай, цунна такфир дийр дац вай. Цундела мы призываем ваххабистов, хабашитов вернуться к пути истинных, праведных предшественников, ас-салаф ас-салих, ахлу сунна вал джамаӀа, бакъболуш болчу ашӀари некъа тӀе хьаберза беза, ваххабисташ берза беза, хьабашиташ берза беза. Цигахь бен декъала хилар дац. Оцу некъа чохь бен кӀелхьарвалар дац. ХӀунда аьлча салафу салихь, ахлу сунна вал джамаӀа, дукхах болуш болчу бусалба нехан некъ бу иза. Оцу некъа тӀера хьо дӀа а шайшина, хьо гала а ваьлла, хьо мича ваха воллу? Вайна-м хаьара хьо мича ваха гӀерташ ву. Хьуна ца хаьа-кх, хьо нисвелла а моьттуш, ахь нийса декъа хьахаьржина а моьттуш, тилвелла воьдуш ма ву. Цундела Дала хьо а, вай массо а нисдойла. Нийса некъ билгал бу, цу тӀехь вай Дала чӀагӀдичхьана, Деле доьху вай, оцу некъа тӀера гал ца дохуш, вай дахар, вай далар иштта хилийта. انتهى, чекхдели къамел. وقال العلامة, имам Малик мазхӀабехь воккха имам хьавалийний? Валийна. Имам ШафиӀи мазхӀабехь воккха имам хьавалийний? Валийна. وقال العلامة ابن عابدين الحنفي. Хьанафи мазхӀабехь мутааххирин, тӀаьхьара баьхкинчарах жоп, фатвана, Хьанафи мазхӀабехь шегара хьаьвсаш хила волуш Ӏилманстаг вала воккха. نقلا عن أئمة الحنفية. Абу Хьанифан мазхӀаб чохь баьхкина болуш болу имамаш буй, Ӏилман ворданаш, лаьмнаш буй, цаьргара хьаэцна жоьпаш дуй, уьш хьахор ду цо. قالوا, цара аьлла: لو وجد 70 رواية متفقة على تكفير المؤمن. 70 риваят некъ беача, оцу 70 некъо боху, и муъмин стаг кафир ву, масала. ورواية, я цхьа некъ беана-кх. ولو ضعيفة. Цхьа риваят, цхьа дийцар, цхьа некъ беана, бух гӀийла белахь цунна, بعدمه, и муъмин стаг кафир вац аьлла. То есть есть довод, но слабый. ГӀийла некъ бу-кх, гӀийла дийцар ду хьан дийцина. Иза кӀелхьарвоккхуш муъмин стаг. يأخذ المفتي والقاضي. Муфтис хьаоьцур ду, къади шарӀи, шариатский судьяс хьаоьцур ду, بها, и гӀийла белахь, и цхьа некъ хьаоьцур бу цо, دون غيرها. И 70 некъ барий беана болу, мел чӀогӀа белахь, дӀа а теттина, гӀийла болуш болу некъ хьалаьцна, иза ийман чохь ву аьлла вуьтур ву. Дин чуьра араваккхур вац. وقال هو في نظمه, шен назмехь аьлла цо, Ибн Ӏабидинса, عقود رسم المفتي бохучу байташкахь: وكل قول جاء ينفي الكفر عن مسلم ولو ضعيفا أحرى. ХӀора дош, боху цо, ша деана хила долу, куфралла дӀадоккхуш, такфир ца деш, عن مسلم, бусалба стагана тӀера куфралла дӀаайдеш, такфир ца деш, ولو ضعيفا, и дош мел гӀийла делахь Ӏелимнех, أحرى, тӀех там болуш ду и хьалаца, цуьнца Ӏабалера. وأصل هذا الداء, и ун ду и такфир, ун ду иза, это чума, цуьнан бух, цуьнан основа хӀун ю? أعني, шен цунах лууш дерг, оцу ун цамгарах, التسرع بالتكفير, такфир дарехь сихо яр ду. Вай цхьаммо ма ца боху, шариатский такфир. Шен бух болуш дерг, цунна цхьа а да инкар хила йиш йолуш ма вац. Вай дуьйцуш дерг, шариатехь бух боцуш, сихалуш такфир дарехь, и цамгар, и ун ду вай дуьйцуш дерг. والتوسع فيه, шорто ярахь, гуттар а чӀогӀа комаьрша волий цхьаъ такфир деш. ما أخبر عنه صلى الله عليه وسلم، ما أخبر عنه صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано дийцинарг ду, оцу ун цамгар бух буй, فيما روي عن عبد الله بن عمرو بن العاص. Ӏамр ибн ал-Ӏас кӀант ӀабдуллахӀигара дийцина долуш долу, радияллаху Ӏанхума, Дела реза хуьлда цаьршинна, къала, цо элира: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано олуш хезира шена. ХӀинца хӀара далил далош ву, и такфир бохуш долу и ун дуй, цуьнан бух, цуьнан бахьана хӀун ду? Делан Элчано вайн билгалдина, билгалдан валлий. Делан Элчано олуш хезира шена: «إن الله», баккъалла АллахӀ Дала, «لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد». Дала Ӏилма шен лаьшкара Ӏелам наха дагчуьра озийна хьа а доккхуш, Ӏилма хьаоьцур дац. ХӀара Ӏелам стаг ву, хӀа, хьадаккха чу чуьра Ӏилма аьлла, малайкаш омра дина, масала. Чу чуьра Ӏилма хьа а эцна, иштта хьадоккхур дац Дала юкъара Ӏилма. «ولكن يقبض العلم بقبض العلماء». Ӏелам нах дӀакхалхабарца Ӏилма юкъара дӀадоккхур ду, дӀайоьцур ду. «حتى إذا لم يبق عالما», АллахӀ Дала Ӏелам стаг виттина, вита а ца витина, оцу хьоле дер ду и хьал: «اتخذ الناس رؤوسا جهالا». Наха шайна тхьамданаш хоржур бу, жахӀилш болуш, коьрте баччой хоржур бу, жехӀил нах, Ӏелам нах боцуш. «فسئلوا», тӀаккха оцу жехӀил нахе хоьттур ду, «فأفتوا», цара фатва лур ю. «بغير علم», Ӏилма а доцуш фатва лур ю цара. ШариӀатехь бух боцуш фатва лур ю цара. «فضلوا», шаьш тилбелла хир бу уьш, «وأضلوا», кхинаш тилбийр бу цара боху. Шаьш тилбелла уьш, кхинаш тилби. А дахьаш хьан ойла йичи, нийса Суратул-Фатихьат деша ца хууш, нийса ламаз дан ца хууш, цхьа шариӀат Ӏилман жай дешна боцуш хир болуш болу нах эларе бахарехь, эладитанаш тӀе а туьйжуш, Ӏилма а доцуш, жахӀлаллица, невежествоца такфирш деш дукха нах хир бу-кх вайн соцсетиш чохь. ХӀумма эхь ца хеташ. Уьш бу-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бийцинарш, тӀаккха церан коьртахь берш муьлш бу, жехӀил нах бу, цара такфир до, и такфир дан Ӏамадо цара, до того чӀогӀа и цхьа цель хуьлу-кх церан и такфир дуй, цхьа дахаран некъ буй. И такфир ца дича ца мегаш. Они питаются этим. И такфир ца дича ца мегаш. Хуьлу-кх цаьргахь и хьал. Вай Дала лардойла царах. ورحم الله الإمام حجة الإسلام الغزالي. Дала къинхетам бойла боху, ислам охӀлунна хьуджат, довод ислама хилла волу. Ай, довод мусульман боху ду-кх иза, حجة أهل الإسلام боху ду-кх иза. حجة الإسلام аьлчи, حجة أهل الإسلام, бусулбанийн хьуджат, бусулбанийн гергахь, Ӏеламнехан гергахь, цо аьлла хилла долуш долу дош къобалдеш, лакхара а дош. إذ قال, цо иштта и аьлла волу, цо аьллан дела, Дала къинхетам бойла цунах: والمبادرة, ал-имам ал-ГӀазаличо, إلى التكفير, такфир дарехь сихо яр, إنما يغلب على طباع من, оцарна церан амал тӀехь, церан тӀабиӀат тӀехь, церан сущностан тӀехь тоьлла ду иза, يغلب عليهم الجهل, шайн тӀехь жахӀлал тоьлла болу нах буй, Ӏилма кӀеззиг долуш, ца хаар дукха долуш болу. Шайгахь Ӏилма ца хилар дукха долуш болу агӀо и шайгахь йолуш. Царна тӀехь тоьлла ду хьуна боху такфир. То есть такфир деш берш муьлш бу? Невежды бу боху цо, доцца аьлча. والإمام المحقق, мухьаккъикъ волуш волу. ТӀаккха бакъо вахьа юьллуш, далилаш санна бакъо сацош хилла волуш волу имам Шихаб-ад-Дин ал-Къарафи ал-Малики, имам Малики мазхӀабехь волуш волу имам ал-Къарафи аьлча, дукха чӀогӀа вевзаш Ӏелам стаг ву иза. Цо аьлла, إذ قال: ليس كل, ладогӀалаш хьо къамеле, вежарий, ليس كل الفقهاء له أهلية النظر في مسائل التكفير. ХӀара цхьа дош аларна, ялсамане ваха везаш стаг ву кхин, Ӏалеле ма чӀогӀа дош ду хӀара. ТӀаккха дашо таж тилла гахь лело везаш вара, хӀара дош аларна, и Ӏелам стаг. Ма хаза боху цо. ФукъахӀаш муьлш бу? Хьарам-хьанал къастош, Ӏилма вахьа дуьллуш, и Ӏилма билгалдеш хьабаьхкина болуш баккхий Ӏеламнах бу-кх. Массо а фукъахӀаш бац хьуна боху цо, охӀла болуш, способность шайгахь йолуш, такфир деш долу вопрос дуй чу-чу хьовсуш. Такфир хьанна дан йиш ю, такфир хьанна дан йиш яц билгалдеш долу вопрос дуй, хӀара куфр ду, хӀара куфр дац аьлла билгалдеш долу вопрос дац, чу-чу хьовса, не каждый Ӏалим способен боху цо. Жайна динчу боху тӀаккха: «فما بالنا بغير الفقهاء». Ткъа вай лаьа тӀаккха, фукъахӀаш боцуш болу нах бу, Ӏеламнах боцуш болу. Простой нехан бакъо хир ю аьлла хетий хьуна тӀаккха? Церан возможность, способность ю аьлла хетий хьуна тӀаккха боху? ХӀинца масала, истигӀасат مسألة من المسائل المختلف فيها. И Дела воцчуьнга кхайкхар, орца лахар. Иза Ӏеламнаша хьокъехь башха баьлла хӀума ду-кх и, дуй? Дукхах болчу ахьлу сунна вал джамаӀас нийса хила долуш долчу Ӏакъидатца, шариӀат бехкамца магийна иза, цхьаболчара карахӀат лерина иза, кӀеззиг болчара хьарам лерина иза. ТӀаккха цунна и вопрос хьалаьцна, цу хьокъехь такфир дан не каждый факихӀ, не каждый Ӏалим имеет право, боху имам аль-Къарафичо. Почему? Потому что не все учёные способны и вопрос хьаэцна, такфир дан, цу хьокъехь къамел дан. Ой, да Дала Делахь, ма чӀогӀа ду Ӏилм. وقال حجة الإسلام أيضا, юха боху имам аль-ГӀазаличо Хьуджжатул-Ислам: والذي ينبغي أن يميل المحصل إليه. Там болуш дерг, важиб дерг хӀун ду хьуна аьлчи, тӀаккха цхьа Ӏилмана пайда хьагучубоккхуш верг вуй, цо и ларвалар тӀехь ду такфирах, من التكفير ما وجد إليه سبيلا, шен некъ мел карабо. Такфир ца дан шен некъ мел карабо, мел гӀийла балахь и некъ, оцу некъан тӀе а товжий, такфир ма делахь, бехказло ялийлахь. ХӀунда? فإن استباحة الدماء, бусалба нехан цӀий хьанал дар, والأموال, церан даьхни хьанал дар, من المصلين إلى القبلة, къилбан тӀедоьрзуш хила болуш болчу шайн ламазехь бусалба нехан цӀий, церан даьхни хьанал дар, المصرحين, иштта бусалба нах буй, шаьш тӀеггина хьаолуш хила болу, بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله олуш хила болуш болчу бусалба нехан цӀий, даьхни и хьанал дар خطأ, гӀалат ду хьуна иза, къа ду хьуна иза, галвалар ду хьуна иза, والخطأ, галвалар, гӀалат валар, في ترك 1000 كافر في الحياة, галваьлла вен везаш волу 1000 стаг ахь дийна витахь, галвелли хьо, но галваьлла 1000 стаг дийна вити-кх ахь керста нахах. أهون من الخطأ في سفك محجمة من دم مسلم. И ахь вен хьакъ волуш волу, галваьлла ахь дийна витина волуш волу 1000 стаг вуй, 1000 стаг дийна витина-кх цо, шариӀатехь вен кхачош волу. Галваьлла хьукам а дина. Иза дай ма ду хьуна боху, цхьа бусалба стаг хьижамат дечу заманчохь доккхуш долуш долу цӀий, цу ма чу хьабеш кӀезиг ма ю, оццул барамехь бусалба стаг, цхьа бусалба стаг цӀий Ӏанош хьо галволчул а дай ма ду хьуна боху, 1000 стаг дийна а витина хьо галваларал. Мел чӀогӀа къамел ду и, дуй? Кхийтирий шу цуьнан? وقد قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла бакъалла: أمرت, шега омра дина, أن أقاتل الناس, нахаца тӀом бар, أقاتل боху, цара хьакъ тӀом беш, ша дуьхьал тӀом беш. И أقتل байар ца боху цо, тӀом бар боху цо, тӀом шина тобанна юкъахь хуьлуш бу-кх иза, масалан, кхузахь бусалба, керста ши тоба ю. حتى يقولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله, цара аллалца тӀом бе аьлла шега. فإذا قالوها, цара и дош аьлча, шахӀадат цара далийчи, فقد عصموا مني دماءهم, цара шех шайн цӀий ларди хьуна, وأموالهم, даьхни ларди хьуна, إلا بحقها, шен шариӀат хьакъций бен ма, церан, тӀаккха цӀий Ӏано йиш йоцуш, даьхни хьадаккха йиш йоцуш, لا إله إلا الله محمد رسول الله цара аларна. فلتكن على بصيرة, сема хуьлийла, синкхетамехь хуьлийла. فلتكن хьо, مما قرأت وسمعت, ахь деш долчух, хьуна хезаш долчух дагахь латтийла. ТӀаккха ойла еш хилла. ولتعلم, хьуна хаийла, أن رمي غيرك في دينه, хьоцург ахь кхечун динехь кхоссар яр, معصية عظيمة, йоккха Ӏасалла ю хьуна иза, доккха ду хьуна, تجب عليك التوبة منها, цунах ахь тоба дар хьуна шариӀатехь важиб долуш. Делан динехь кафир ву аьлла, мунафикъ ву аьлла, муртад ву аьлла, фасикъ ву аьлла, ахь цунах кхоссар яр, и доккха ду хьуна, доккха ду хьуна, ахь сиха тоба дар хьуна тӀехь важиб долуш шариӀатехь. يقول الإمام شهاب الدين أحمد الرملي، شيخ الشافعية في عصره بمصر. Шен замангахьа, Мисрехьа, ШафиӀи мазхӀабехь болуш болчу Ӏеламнех коьрта шайх хилла волу, мел воккха Ӏеламстаг ву вуй. Цо боху: في ذكر أنواع المعصية من الآدميين, адамашкара эгаш хилла йолуш йолу Ӏасаллаш юьйцуш, церан дакъош дуьйцуш, церан вид, къинош дуй, церан вид дуьйцуш, церан дакъош дуьйцуш. ХӀун аьлла цо? وما كان في الدين, динехь хилларг дуьйцу цо, Ӏасалла юй, بأن كفرته, ахь цунна такфир дича боху масала. أو بدعته, ахь цунна табдиӀ деш, то есть хьо бидӀат олунах вайли. Кхечуьнгахь. БидӀат ву ахь деш дерг. Доцушехь. БидӀат олунах ву элехь. Хьо кафир ву элехь. أو ضللته, я хьо тилла стаг ву элехь цуьнга динахь, في دينه, шен динахь. فهو أصعب, ду хьуна иза. Дуьненан белхашкахь ахь кхоссар ечул а, динахь ахь цунна кхоссар яр и чӀогӀа халох ду хьуна. Доккхох ду хьуна Далла гергахь. فتحتاج إلى تكذيب نفسك. Ахьа بين يدي من قلت ذلك له. Ахьа и шена аьлларг вуй, цунна хьалха а вахана, со харцдийна, хьан хьокъехь ала дийш ву хьо. أو تستحل من صاحبه إن أمكنك. Хьан аьтту хилахь цунна тӀе а вахана, делахь суна къинтӀера вала, хьанал дехьа суна, ас хьуна аьлларг, гечдехьа суна ала дезахь. وإلا, я хьан ала аьтту бацахь, فالابتهال إلى الله, Деле товжар, хьаставалар, велхар тӀехь ду хьуна. بأن يرضيه عنك, и ахь хьо шен лийнарг вуй, везан Дела, и суна реза велахь бохуш. والندم على فعله, тӀаккха хьайгара даьллачунна хьо дохко валар а. И ду хьуна тӀехь дерг боху. فتح الرحمن بشرح زبد ابن رسلان олучу жайнахь, вай имам ШафиӀи мазхабехь 1000 кӀезиг сов эккхаш байташ ю ШафиӀи мазхаб чохь, Ибн Расланас язйина. Цуьнан жайна ду Фатхьур-Рахьман бохуш, чӀогӀа хаза жайна ду, чӀогӀа беркате жайна ду. Оцу жайнахь боху имам Рамличо: سلمنا الله تعالى من الفتن، آمين. Дала массо а фитнах лардойла вай. والحمد لله رب العالمين.